Anyuiklah bapak kini na anyuik nan indak bamuaro. Raso dia pong lawik lope gilu dibuai bungo ombak. Malayang disaluk angin kolam nan bukan alang-alang. Apa sebab mangko dek baitu sadang dek kopa bosi rumit lalu konon dek raki batang pisang. Salamu idong ditompo ong iko mencubukan badan merasai sawa ayam mandikan badan umbuk umbai mencari makan. Indak ado tampek batengang hanya kepada Allah tampek bagantuangan.